Yang ni pơpĭ pran jua, yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Hiăp Adai mă mơ̆ng Tơlơi Mơak Klă tui ơi Luka pô mơyang. Lơm anŭn Yêsu Khua hiăp pơhmutu dơ̆ng kơ ƀing pơmĭn sĭt gơñu tơpă hăng djik kơ arăng pơkŏn tui anai: Dua čô đĭ sang hơdua iâu laĭ, sa čô pơčơlah, sa čô tŭ jia. Pô pơčơlah tĭng tŏng iâu laĭ amăng lăm ñu pô tui anai: Ơ Khua Yang Adai, kâo bơni kơ Ih, yua kơ kâo ƀu djơ̆ ôh kar arăng pơkŏn, hưp ham, ƀu tơpă, hơgao akŏ, ƀôdah kar čơkơi tŭ jia anŭn. Rĭm wơ̆t hrơi tơjuh, kâo dŏ ư̆ dua wơ̆t. Kâo tŭ jia ha črăn lăm 10 mơ̆ng djŏp anŏ kâo blơi. Samơ̆ pô tŭ jia dŏ pơ ataih, ƀu khĭn ngêč lăng đĭ ôh ƀơi rơngit. Samơ̆ ñu taih trơi hăng laĭ: Ơ Khua Yang Adai, pap ñai kơ kâo đa kơ mơnuih soh sat. Kâo laĭ kơ ƀing gih, pô anai trŭn rai pơ sang jing tơpă, pô anŭn ƀu hmâo ôh. Kơyuadah pô yŏng đĭ ñu pô amra trŭn, samơ̆ pô pơtrŭn ñu pô amra đĭ. Ơ tơmai tơyŏng kiăng khăp, mơ̆ng črăn hră Hiăp Adai amăng hrơi Khua 30 anai, Luka ră glaĭ brơi kơ ƀing ta tơlơi iâu laĭ hăng pran jua iâu laĭ. Ta thâo amăng tơlơi hơdip đaŏ ta iâu laĭ či laĭ ră ruai hăng Khua Yang Adai, pơrơđah pran jua kơkuh kuai kơ Khua Yang Adai. Hăng iâu laĭ jing wai kiăng hơdip hăng ngă tui tŭm tơlơi Khua Yang Adai kiăng. Anŏ iâu laĭ hmâo lu tơlơi iâu laĭ pơphara. Iâu laĭ đŏk nao đŏk rai Hiăp Adai hăng hmư̆ tui. Pơmĭn nao pơmĭn rai mơ̆n hiăp tơlơi ta kiăng ră ruai hăng lăng pơñen hăng pơmĭn đŭt. Tơlơi anŭn či laĭ tơlơi iâu laĭ biă mă amăng khul jơnum mơyang. Hăng kar Yêsu Khua pơtă brơi kơ ƀing ta, lơm ƀing gih iâu laĭ anăm hiăp lu ôh, samơ̆ iâu laĭ tui anai: Ơ Ama Adai, pơrơđah anăn Ih pô, pơtrŭn rơnŭk Ih git gai, pơjing tơlơi Ih kiăng ƀơi lŏn tơnah tui gah kơ glông. Brơi anŏ ƀơ̆ng huă rĭm hrơi, hăng pap ñai brơi tơlơi soh sat gơmơi. Tui anŭn yơh iâu laĭ jing kiăng khăp hăng luă gŭ kơ Khua Yang Adai biă mă, ah hơĭn hăng čang hơmăng kơ Khua Yang Adai amăng tơlơi hơdip ta pô tŭ tă ră anai. Amăng črăn hră ơi Luka ră glaĭ brơi kơ ƀing ta dua čô, sa čô pơčơlah. Pô pơčơlah iâu laĭ hăng pran jua ngă ang, pơđĭ ñu pô, hăng ñu mĭn tơlơi hơdip ñu hăng djŏp bruă ñu ngă, kar ñu ngă mơ̆ng ñu, pran ñu hmâo mơ̆ng ñu pô. Ƀu hmâo pran jua bơni kơ Khua Yang Adai. Ƀu hmâo pran jua ah hơĭn, ƀu hmâo pran jua čang hơmăng ôh. Hăng ñu mĭn amăng lăm tơlơi hơdip tơpă ñu, hăng djŏp bruă ñu ngă mơ̆ng pran ñu, ñu ngă soh. Hăng ñu tơlơi ñu hiam ñu tơpă klă mơ̆ng ñu pô hmâo. Hăng ƀu djơ̆ ƀu hiam tui Khua Yang Adai kiăng ôh, hăng biă mă ñu rai hăng Khua Yang Adai amăng tơlơi iâu laĭ, samơ̆ hăng pran jua săn kơđi kơ arăng dơ̆ng. Ƀu hmâo pran jua pơtrŭn ñu pô ôh. Ñu pô či laĭ iâu laĭ amăng pran jua ngă mă đŭt. Hăng ta thâo pô tŭ jia, ñu dŏ ataih, ñu ƀu khĭn ngêč lăng đĭ ôh, ñu taih trơi. Hăng laĭ: Ơ Khua Yang Adai, pap ñai kơ kâo mơnuih soh sat. Pran jua anŭn brơi kơ ƀing ta thâo, pran jua pơtrŭn ñu pô, pran jua kơhma̱l anăp kơtrưh kơang mơyang Khua Yang Adai. Hăng pran jua rơkâo kwưh kơ Khua Yang Adai pơpŭ ƀơ̆ng hiam, hăng pran jua ah hơin čang hơmang biă mă hăng Khua Yang Adai. Anŭn yơh, pô tŭ tiă anai kiăng đuaĭ glaĭ hăng Khua Yang Adai amăng jơlan hiam klă tơpă sĭt. Ñu čang hơmang, ñu ah hơin kơ Khua Yang Adai, mơ̆ng pran kơtrưh Khua Yang Adai pơpŭ brơi, ñu jing hiam, ñu jing tơpă, ñu jing hiam klă. Anŭn yơh, hăng ñu rai hăng Khua Yang Adai, hăng pran jua pơtrŭn ñu pô. Ah hơin kơ Khua Yang Adai biă mă, ñu ƀu ngă ang ôh. Samơ̆ hăng pran jua đuaĭ tơki rai hăng Khua Yang Adai, kiăng kơ Khua Yang Adai pơkra, pơpŭ ƀơ̆ng hiam, hăng wai lăng, pơthim pran kơtang, brơi kơ ñu thâo đuaĭ glaĭ jơlan hiam klă tơpă sĭt biă mă, brơi kơ ñu hơdip amăng tơlơi hơdip anŭn. Amăng blan 10 anai, ƀing ta đuaĭ rai hăng amĭ Maria, pô ngă gơ̆ng brơi kơ ƀing ta iâu laĭ laih. Djŏp tơlơi tŭm bruă ñu bưp amăng tơlơi hơdip rĭm hrơi. Tơlơi ñu mĭn mơtam Khua Yang Adai kiăng kơ kâo hơdip hiư̆m pă ngă hơgĕt, kiăng kơ djơ̆, kiăng kơ tui Khua Yang Adai kiăng. Hăng biă mă ƀơi amĭ ta ƀuh pran jua ah hơin kơ Khua Yang Adai biă mă. Ah hơin kiăng kơ tŭm bruă djŏp tơlơi ñu hmâo, ñu bưp hăng tơlơi hơdip ñu pô. Kiăng kơ anăn mơyang Khua Yang Adai pơrơđah hăng anăn Khua Yang Adai ư ang mơ̆ng ñu pô mơnuih soh sat. Ƀing ta tui anŭn mơ̆n ơ adơi amai ayŏng ah. Ană mơnuih či laĭ, ană mơnuih soh sat. Kơnang kơ Khua Yang Adai đôč, ta jing hiam, ta jing klă. Anŭn yơh, rĭm wơ̆t, rĭm mông, rĭm mơnit, ƀing ta đuaĭ rai hăng Khua Yang Adai amăng tơlơi iâu laĭ. Biă mă ta kơhma̱l, ta rơkâo kwưh Khua Yang Adai gum djru brơi kơ ƀing ta, pơthim pran kơtang brơi kơ ƀing ta, hăng đuaĭ rai hăng Khua Yang Adai, hăng pran jua bơ̆ng hiam Khua Yang Adai tŭm brơi kơ ƀing ta hơdip hiam, hăng hơdip jơnap hloh amăng bơ̆ng hiam Khua Yang Adai pơpŭ brơi. Bơni kơ Khua Yang Adai brơi kơ ƀing ta sa tơlơi pơhmutu samơ̆ brơi kơ ƀing ta pơmĭn glaĭ tơlơi hơdip ta pô. Đuaĭ rai hăng Khua Yang Adai nanao. Anăm ngă ang, anăm pơđĭ ta pô, anăm mĭn ta ngă djŏp tơlơi tŭm bruă amăng tơlơi hơdip rĭm hrơi ôh, ƀu tui ôh. Hăng Khua Yang Adai tui ƀing ta abih. Tui hăng Khua Yang Adai đôč ƀing ta tui, ƀu hmâo Khua Yang Adai ta amra sat ƀat răm ƀăm, hăng djai amăng tơlơi soh sat ta. Samơ̆ đuaĭ rai hăng Khua Yang Adai, hăng bơ̆ng hiam Khua Yang Adai pơpŭ brơi, ta jing hiam, ta jing klă, ta jing ană Khua Yang Adai. Yang ni pô pơpŭ pran jua.